Prayer kan nu le nih hlan kan hruai lai. Cucun kanmah le kan program ning cio te le caan ning te cio in caan hman khawh van i zuam ding ah Bawi Khrih min kan sawm hna. Cathiang kan rel ta lai. Salm 103 relnak pakhat. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zeitluk in dah a, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta lai. Hallelujah dawtnak na khatmi ka pa na min thangṭhat si ko seh. Tuizan zong ka Pathian ka pa na fale na kan dawt i kanmah dinnak felnak ṭhatnak tel hleng loin na vel thawngin Bawipa nangmah thangṭhatnak tlang thiang zong na kan phanter ṭhan caah na min kan thangṭhat ko. Tuizan ah kan in thangṭhat tikah Bawipa minung lei in ka pa Bawipa kan in thangṭhatnak le Bawipa minung lei in kan chim laimi Bawipa na sinah kan au laimi hlathiang kan sak laimi vialte zong hi Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih na kan telpi i cuticun ka pa tuizan kan in thangṭhatnak hi nangmah lung an tongtu thangṭhatnak si khawh nak hnga zong Thiang Thlarau nang in sawm bu in khamhtu Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam pa Pathian. Amen. Mah le caan ning tein caan hman ria Bawi Khrih min kan sawm hna. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Kan dihlak te kan dir hna lai i tuzaan lei ah kan dihlak te Bawipa kut ah kan chim ṭi hna lai. Kan pawngkam phun nih kha kan kan phanh khawh a si ti ahcun Jesuh nih an dawt tuk tiah a tlawm minung pathum tang hi i chawn u sih law Jesuh nih an dawt tuk tiah Bawipa min in thluachuahnak kan i pek hna lai. Jesuh nih an dawt tuk tiah vun i chawn hna usih. Hallelujah. Kan dihlak te Jesuh nih dawtmi lawngte kan si. Hallelujah. Cucaah Jesuh dawtnak Pathian dawtnak kan aupi hna lai i Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai timi hla tein kan dihlak thangṭhat lai. Kut a beng khomi paoh kan kut kan beng lai lunglawm te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlantu a si caah. Hla in ka sa lai a ka dawt Hla in ka sak lai a ka dawtnak zungzal. Bawipa mingal kan si hi a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phunkip ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Aw lei ah har nak phun kip tong hmanh si. Lei harnak tei khawh lo nun thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei a si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang kan si. Amen. Mi nauta kan si lo, Thisen cawkmi kan si. Thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phunkip ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah harsa zawmtai dong ko hmanh si. A poi lo, an theithiam A lo, poi lo, an theithiam lo, vawlei mi nih cun kan sining thei hna sehlaw a kan serset ngam hnga lo. Hallelujah, van siangpahrang kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phunkip ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phunkip ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Amen. Hallelujah. Dawmi le nau hna, zeitluk in dah a sunglawimi dah kan si. Mi nauta na si hrimhrim thisen in cawkmi fanu fapa na si. Hallelujah. Khrih ti lo cun lei cungah hin harmi awk tlak ka ngei lo. Leicung harnak le buainak nih nitin ka cungah rian a ṭuan. Siseh ka fa dawt ṭi hlah mu, vawlei cu ka tei cang a ti. Khrih ti lo cun lei cungah hin Khrih ti lo cun lei cung. Khrih ti lo cun leicung ah hin hmaihngalpi awk dah ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimi nih hrut ka ti ko seh ka zei buai lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Amen. Nan rak Bawipa nih soi pe hna seh. Caanṭha kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat u seh. Tuzan hi chungkhar a biapitnak kong lolo se kan cawn donghnak si lai i tlawmpal te a tlangkawm pah he ve hi silai ca khat a sau deuh kho men ruahzia ka thiam deuh ti kha nawl nawl masat ta kan duh hna. Sorry, ka peisual van ka tuah piak ta rih u. Okay, kai lawm. Okay. Kha a si ahcun tuzan i kan hrawm dingmi cu innchungkhar hi cawnnak cawnnak fim cawnnak cawnnak i thawknak hmunhma a si. Sianginn bantukin cawnnak i thawknak hmunhma a si timi hi a cungtlangpi a si lai i hika zawn ah hin number pakhatnak ah kan hmuhmi cu sianginn kan kai hlan ah ngakchia hna nih innchungkhar tampi cawnmi an nei cang ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Na fale khi zoh hna hmanh sianginn an kai hlan mirang mirang holh an thiam cang. Sianginn an kai hlan ah khin ziaza tampi an cawng cang. Cucu khoika in innchung tang an um le nu le pa sining an zoh, u le nau sining an zoh i zucup an zoh i mah cucun tam tuk an cawng cang. Cu nih a langhtermi cu innchungkhar ah hin kan upat hnu tiangin cawn ding kan nei peng i nifatin tein cawn kan herhmi kan cawn cuahmahmi um peng ti kha a langhter. Cucaah cun ngakchia kan ti tikah pumsa in ngakchia zong a sawh duh lai i zumhnak lei in a no deuh rihmi ngakchia sinak zong sawh duh lai i a pahnih in kan ruah chih herh lai ti kha van chim hmasat ka duh. Hika hin a hmasat ah kan van chim duhmi cu ngakchia cu ti inn ah nu le pa nih chimh cawnpiak an herh. Inn bak ah ngakchia cu nu le pa nih chimh cawnpiak an herh. Leng chuahnak i mi he vom hnu i chimh na ngai lo tuk vuak na duh maw kan vua la maw hei ti bantuk kha a hmaan lomi cawnpiaknak si. Na fa a nunning ai dawh dawh lo a hngaltu cu nangmah na si. Hi ti ṭheo hi pei si cu kan ti ṭheo lo maw chimh na ngei lo cun kan tuk la hi hei ti bantuk in mi hmai i na cen na hro i mi hmai i ka fa chimh har ning hi cu na timi kha nangmah le nangmah na santlaih lonak nai sawi a si. Cucaah cun Pathian bia na kan cawnpiakmi cu na fa kha na inn chung bak na cawnpiak lai. Na inn, na inn kha a cawnnak hmunhma sianginn siseh ti kha a kan cawnpiakmi si. Mi hmai ah, mi sinah, hawi sinah ṭhutto tik zongah cu bantuk bantuk si lai, hei ti bantuk te hna. Kha vialte zong kha inn chung tangah cawnpiak hmasat a hau ti kha si. Cu pinah cun zeidah a chim rih ti si ahcun Innchung tang i kan i cawnpiak dingmi lakah a biapi bikmi cu kanmah fimthiamnak kha si hmasat loin kan hngalhmi kha si hmasat loin Pathian bia bak kha si lai ti. Cucu Deuteronomy a ngan pang a ngan paruk chungah khin fiang tein kan hmuh. Pathian bia bak kha si lai i cu Pathian bia kan ti tik zongah cun zeitluk in dah Pathian a kan dawt i kan dawt ve a herh. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai timi ka si. Innchung tang i Pathian dawtnak ai cawnpiakmi le Pathian thangṭhatnak hla he ai pawlkomhmi fale kha Bible ca a relpi pengmi le thangṭhatnak hla a sakpi a sakpi pengmi hna cu an fal kha leng an chuah tik zong an puitling ngaingai. Mi sin a cawlcangh ning zong khan an puitling ngaingai. Cucaah cun innchung tangah Pathian bia kha in hau. Voi tampi cu na fa nih na innchung tangah Pathian bia a theih bal lo caah Pathian a dawtnak kong a theih bal lo caah Pathian bia Bible ca zong a rel bal lo caah khan sianginn a va kai tikah Muslim an rak um atheist timi Pathian a zum ti lomi an rak um biaknak dangdang rak um cu hna nih an rak chalan hna nang na Pathian nih zeidah an dawtnak si kan nih cu Allah nih a kan dawt tuk cu bantuk cun a kan dawt kham tuk khan a kan dawt ti le an theihmi khan rak chimh hna a hmaan pek hmaan lo pek ngakchia an thleidang kho ti lo biaknak dang nih biaknak nei lomi nih na Pathian nih thlan dawt ning si van chim zeidah an tuah piak zeitindah an dawt an hal hna pakhat an chim kho ti lo anmah tu nih khan anmah an theihmi an biaknak an theihmi le biaknak nei lomi nih vawlei hi nuam tein sunglawi tein kan hman ding si timi kha an rak chimh hna tikah cun fawi tung kha khan an thinlung kha ai hngat kei cu an thinlung chung te a rami cu kei cu ka Pathian a ka daw lo tiah an ruah. Cucaah cun kanmah Khrihfabu chungah an um hrimhrim lai ti zong ka zumh. Lenglei ah midang nih an rak chalan hna tikah kannih Pathian cun a kan dawt tuk nang te an rak ti hna tikah a chim awk pakhat hmanh thei lomi tampi um dawh kan si. Thlacam kan vahnak zong ah hin voi khat cu ka hmuh. Cu tikah an theih lo caah Pathian nih a dawtnak hna an theih lo caah anmah zong nih Pathian an daw kho ve lo. An dawt khawh ve lo caah Pathian kaltaknak ding caah caan ṭha tam tuk an nei. Cucaah cun na fale kha na innchung tangah na cawnpiak hrimhrim hna lai. Na cawnpiak dingmi cu zeitluk dah Pathian a dawt hna i kanmah zong zeitluk dah Pathian kan dawt ve herh timi kha Deuteronomy a ngan paruk a hme pasarih pakua tiang kan hmuhmi kha fiang tein hngalh khawhnak ding caah kan cawnpiak hna hau ti kha Cathiang ah kan cawnpiakmi si. Cun a pahnihnak ah fale nih nu le pa cawnpiaknak kha ṭha tein an ngaih awk a si. Inn i kan cawnpiak hna tikah ṭha tein ngaih awk a si. Hika cun ngakchia um an lo caah khan teo ka chim ti lo kha vei ka vial kha va siseh. Inn ah kanmah nih ngakchia kan cawnpiak hna ding tu kha biapi ah kan ruah a hau. Restaurant dang sir kal dih lai. A cung i ka van chimmi kha kan hmurka i kan cawnpiak ding si maw? Kan hmurka i kan cawnpiak ding si. A pahnihnak step ahcun a step pahnihnak ahcun an nun kan hruai hna hau. Nun hruai timi cu hmurka lawng za lo. Zeidah a hau? Kanmah nun hrimhrim in kan cawm hna kha nun hruai timi si. Na biachim na holh rel ning nih na fa kha hruai seh. Zeilam dah hruai lai? Ṭhatlonak lam ah ma hruai lai, ṭhatnak lam ah. Pathian dawtnak lei kap ah, Pathian duhnak lei kap ah, Pathian he i pehtlaihnak lei kap ah a hruai dingmi kha a kan cawnpiak duhmi si. Kuak zu mi na si ahcun na fa kha kuak a zu deuh hrimhrim la. Zu ding mi na si ahcun na fa kha zu dinnak a neih deuh hrimhrim la. Cucu nun hruai timi si. Asinain thlacammi na si i Bible ca a rel na si i innchung tangah Pathian bia a ceihmi na si ahcun kha kha khan na fa nun a hruai ve hrimhrim lai. Na fa cu Pathian bia a duh deuh ve lai i thlacam a huam deuh ve lai i nifatin tein thlacam phung a si timi ruat ve lai. Pathian thangṭhat phung a si ti ruat ve lai i Pathian he pehtlaihnak nun a nei deuh hrimhrim lai. Cucun nun hruai a si. Cu pinah Pathian bia in nun hruai pinah zeidah um rih? Kan fale hi nunphung kan chimh dingmi hna tampi kan nei. Kum 40 simi nih life experience tampi kan nei. Kum 50 simi nih tam chinchin an nei. Kum 60 nih an nei chinchin. Kum 70 an nei chinchin. Aho hmanh nih pha loin cawnpiak loin life experience kan nun kan tonmi kan nei cio. Kha khan a ṭhami ṭhalomi tam tuk kan theih cio um cio. Pathian bia tampi na theih lo zong Pathian bia na cawnpiakmi kha Bible caning va si lai i cu pinah cun thil dang cawnnak dang na neih lo zong ah chimh ding na neih lo zong ah na nun in na ton ciami thil he pehtlai in fim chimh ding tampi kan nei hna kan fale hi. Mi he nan kom tikah a thin hang masat mi va si hlah hei ti te hna maw? Mi he vai vua hlah u hei ti te hna. Mi thangchiatnak va chim hlah. Mi va hua hna hlah. Mi he i rem lo in va um ti hlah. Hei ti bantuk chim ding tampi kan nei. American fale tam tuk kan chambau mi pakhat mi cu tahchunhnak ah mileng pastor te maw hruaitu pakhat khat maw an kan leng cabuai ah zei kan ti la mitsur ma ei ding ma zei ma zei kan chiah piak hna tiu mah khi khi ngakchia nih a ngai ti ten tok bak lo ding si ngakchia tampi cu kan hun hnawhmi hna upa nih an bat hlan ah an hong lak le an cheih thluahmah ko cu nu le pa nih an si hna maw tawng hlah me cu pin cun chim lo Mah kha bantuk nun cawn ding zong kha tampi kan nei. Na fale cawnpiak a hau. Na fale lawng hlah zumhnak a derthawmmi kanmah nangmah zong kan si ve rih. Nangmah nak upa nih nangmah nakin usa pe biapi a ruahmi nangmah nakin a rengsang deuhmi nih nan cabuai pakhat chungah thil an hunmi kha a tongh hlan ah a zapi in tongh phung si lo. Voi tampi cu inn pumhnak te hna, zelo zelo thlacamnak program te hna zong ka zoh tawn. Khi zong ah tampi i remh ding kan nei, upa zong remh ding kan nei, ngakchia zong remh ding kan nei. Tidur semtu nih khoikan dah sem ding ai thok lai? Ai thoknak ding cu a zoh a zoh lai i khaka ah khan a biapi cemmi a biapi cem di tikah caan hmangtu maw caan hmangtu maw a kan hruaitu maw khakha a zoh lai kha khan ai thok lai i a serial sem phung si. Kha bantuk tete eidin kong zong cu bantuk tete tampi um. Ngakchia le bang hin cun upa vai upa hlan hrimhrim ah rawl pur phung zong si lo. Kha bantuk leng le i social life kan timi nunphung hrimhrim zong kha nu le pa nih inn chung in cawnpiak ta loin leng nan chuahnak ah zoh dawh lo pin na fa va cawlcangh tikah na u na nau cawlcangh tikah ti hlah ti hlah bantuk sa ai dawh lo va ti kha sullam an nei lo. Na inn chung tang na cawnpiak hmasat lai ti kha Pathian bia nih cun a kan cawnpiak mi si. A bikin mi hi i pawlkomh zongah khan i pehtlaihnak zongah khan mi hlan ah hawinak in bia tam cem va chim hlah hei ti te hna ti. Bia tam cem va chim hlah. Nangmah lawng mi hmai thil va ei hlah hei ti te hna social life ah khin tampi tuah ding chim ding kan nei hna. Na chim bal dak maw? Cu bantuk cu thil tampi na tuah ding a ummi na tuah ding na tuah lo si si ahcun na tuah lo ding na tuah lai tinak si. Tuah ding tuah lo cu tuah lo dingmi tuah fawi te. Herh lo pipi tuah fawi te. Cucaah kan tuah ding hi zeidah a si ti i fian hau. Cucaah cun na nun nangmah nih na ton ciami ning in hihi cu a ṭhami si ti na hngalhmi kha na fale zong Pathian bia pi ah khan na cawnpiak hna si ahcun nangmah nun na hruai hna lai. Nangmah kha an caah model bantuk na si lai. Nangmah kha an caah fimchimtu bantuk si lai i an nun kha nangmah nih na cawm hna caah khan mi sinah an nun soisel um lo tein nun dawh an nung lai. Cucu zeicahdah biapit? Mi hmai zohchia na nun chung cun Pathian sunparnak na langhter kho lai lo tinak kha fiang. Mi hmai dawh cah te na nun i sullam nei te na nun i sikan nei te na nun si si ahcun Pathian sunparnak na langhter lai. Nangmah hmang mi nih biakinn chungah cawlcangh zian thiam lai. Nangmah hmang mi nih mi he pehtlaihnak an thiam lai. Nangmah hmang mi nih mipi he cawlcangh tikah nundan an thiam lai. Cu tikah Bawipa sunparnak co khawh lai. Sikan neih lo te hna hi biakinn chung zong ai dawh lo, lenglei zong ai dawh lo, mipi he pawlkomhnak zong ai dawh lo. Cucaah cun Laimi kan umnak paoh ah midang nih kan rem lonak, miphun dang nih kan rem lonak cu sikan kan neih lo caah a si. Cucu tuzaan i ka chim duhmi he cun ai pehtlai. Pathian bia cu a fim tuk. Bawipa nih innchungkhar hi a pennak chung i amah innchungkhar chung i kan um te tik dingmi hmanthlak ah vawlei a kan sermi kan si. Cu tikah cun vawlei i dawh te Bawipa ca i nundan kan thiam i kan nun si ahcun Bawipa nih sunparnak a co lai i Bawipa he kan um ṭi te tik dingmi ah khin kan nun Bawipa nih duh a nun rawh hnawh cun kan nun a sunlawiter chin lai i Bawipa nih kanmah hmang in sunparnak a co tikah kanmah zong Bawipa nih laksawng kan pek ve te lai. Cucaah cun Bawipa sunparnak langhtertu ding kan si timi kha philh hna lo usih. Bia in hal hna ning law zindah na chim hnga? Ni innchungkhar ah fellowship na tuah bal maw? Timi in hal hna ning law kanmah lakah hin sama doiku cal a ve a tuah ka zumh ngai. Midang he kan tuah ka thei lo. Bawipa he tuah khawh men. Midang he cu ka thei bak lo mu. Fellowship nak tuah hi biapi tuk. Aho hi dah nan tuah lai? Nu le va hi fellowship nan tuah lai. Cun te nu le fa pa le fa fellowship nan tuah lai. Cu fellowship timi cu a tattat in i pawlkomhnak si. Nan kut in thlir ter hna ding le nan vei zeitin dah nan ruah hnga ti ka ruahmi cu na fapa na fanu upa bik in ngakchia bik tiang nikhat ah voi zat dah na kuh zat khat tal ah voi zat dah na kuh na kuh bun voi zat dah bia na ruah timi hi hal kan duh hna. Mi zeimaw cu kan zumh lomi hna cu na fa hi na fapa upa bik ma na fanu upa bik ma kum khat chungah voi khat na kuh lo tampi lai ka zumh. Tio. Voi khat cu zei kan ti la a cu em em cu van tiah zei kan ti la ka van sawh deuh la ka van ka van tum deuh la le thla khat ah voi khat tal na kup maw? Na kuhmi khi sullam a ngei tuk ti va philh hlah. Na kuhmi nih pehtlaihnak ṭhat tuk an serpiak. Na kuh lo a si seh, na kuh bal lo si si ahcun nan i pehtlaihnak kha a ṭha na ti ko zong ah khan tampi i hlat khawh a si. Cun na fanu na fapa hrimhrim thla khat ah voi khat tal na kuh hrimhrim lai i fellowship na na ngeihpi lai. Na kuh bum bia na ruah lai, mithmai panh te na chawnh lai. Na fanu na fapa he pehtlaihnak na ngeih ṭhat ta hmasat ahcun na innchungkhar na hruai khawh deuh lai tinak si. Na fanu na fapa na nupi na pasal he ṭha te pawlkomhnak fellowship-nak pehtlaihnak na ngeih khawh lo ahcun midang cu van chim hlah. Na ngei kho ti lo. Pathian zong na daw kho la lo. Catialtu pakhat nih a timi cu Bawipa Jesuh Khrih ka dawt kan timi hi kan i fiang taktak maw te? Kum thong hnih a liam ciami i Bawipa Jesuh Khrih kha kum thong hnih a liam cia cangmi i Bawipa Jesuh Khrih kha ka dawt kan timi hi tuchun ah kan sinah hong seh kan daw kho taktak lai ma te? Zeicahtiah kum thong hnih a liam cang cu van chim hlah. Innchungkhar ah member pakhat khat maw, chungkhat pakhat khat maw, a thi a thihnak kum 20 hna si cangmi kha philh bang philh si mu. Pathian Bawipa Jesuh Khrih kha kan sinah hong seh kan daw kho taktak lai maw? Zeicahtiah cun a nung rihmi na nupi na pasal, na u na nau, na chuahpi u le nau, na te na fa hmanh kha na duh ning tluk in na daw kho lo. Na mithmuh i na nu na pa na u na nau na chuah vei na hrinmi na vei na fale hmanh kha na duh ning tluk in na dawt kho lo ahcun kum thong hnih a liam ciami i Bawipa Jesuh Khrih kha ka dawt bak ko timi kha hlasak i sak sawh hi fawi te chim sawh fawi te a tak in hong seh na daw kho hnga maw timi um. Cucun Bawipa kan dawt khawhnak kan langhternak hi kan innchungkhar zeitluk kan dawt timi in lang. Na innchungkhar na dawt bak si ahcun Bawipa na dawt bak si. Na innchungkhar zei huaha na rel lo i na dawt lo si ahcun Pathian zong na daw kho lo tinak si ko. A ruang cu Pathian muisam keng innchungkhar kha Pathian pennak chung muisam keng hmanthlak a simi innchungkhar kha kan dawt khawh a si ahcun khika i kan tinco te dingmi Pathian pennak chung i innchungkhar sin zong kan tem tinak si le kan hei dawt chih tinak si. Cucaah cun kha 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 kan uluk i biapi kan chiah si ahcun atu lio i kan mithmuh i innchungkhar hi biapi kan chiah hrimhrim a hau ti hi tuzan caan a chim ka duhmi si. Cucu cun zei kan ti la caan tuzan hi zei kan ti la kei ka caan a dihnak sa khan van peh deuh ka duh nain caan tam deuh ka fir sual lai ca khan ka peh ti lai lo i tawi tein minute pakhat te van lak ta ka duhmi tu cu chungkhar kongah tampi chim ding i ruah ṭi ding tuaktan ṭi ding kan nei hna. Cu nih innchungkhar kan sersiam lawng si loin community kan sersiam lai, Khrihfabu kan sersiam lai, miphun kan sersiam ding si. Innchungkhar i zeihmanh kan ruah lo i tluar tlap tuk kan um i innchungkhar kha mah duh cio poh i zei kan ti la kan um sawsawh si ahcun Bawipa nih a kan timhtuah piakmi hmun kan phan kho lai lo. Cu hmun ka timi cu vancung si loin Bawipa nih a kan timhtuah piakmi dirhmun sining vanram te dirhmun kha kan phan kho lai lo. Cu kan phak khawh lo a si si ahcun Bawipa ai lawm taktak hnga maw? Zeicahtiah vancung khua i kan si te dingmi Pathian innchungkhar kan si te ding hmanthlak kan hman liam caah atu kan nunning ah kan i nuamh lo, kan ṭhat lo, kan chungkhar tluartlap sawsawh i kan nun si ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Bawipa ai lawmh khawhnak ding caah cun sunglawi te kan pekmi sunglawi te kan hman hau, uluk te kan pekmi hi uluk tein kan hman hau, sining tling te a kan hrawmhmi hi a sullam nei tein kan hman hau ti kha tuzan caan ah hin chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa thluan chuah piak ko seh. Amen. Ka lawm. Pathian sinah thlacam hna usih. Hallelujah, a lianngan bikmi kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Nang cu a lianngan tukmi kan Pathian na si. Sermi thil vialte hna na sunparnak an langhter i vancungmi rel cawk lo nih a thiang a thiang ti an in thangṭhat zungzal mi na si. Cu bantukin na dawtmi na fale hna zong nangmah thangṭhat kho ding hika hmun ah lam na kan hruai tik kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Cu lawng si lo nifatin te kan nunnak ah ṭuan kawl khawhnak thluachuah rel cawk lo na kan pek i ngandamnak zong na kan pek caah kan i lawm. Cu lawng si lo nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah tlawmpal te kan sian tawk te nangmah sinah kan rak put ṭhan nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo nangmah nih Ka pa na kan chimh bantukin cheuhra chungah cheukhat cu keimah ta a si tiah na kan ti bantuk tuzan caan zongah na fale rak pumi an um. Hi zong hi nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak ṭhan ko. Tuzan lei kan caan hmannak a hramthawk lai dongh tiang nangmah nih kan umpi law na thiang thlarau kan umpi lam kan hruai ko tiah lunglawmhnak bia he kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min lawng bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Thil ṭha tuah khawhnak. Bible rel ṭi ding kan zapi kan dir hna lai. Tuzan lei Bible kan rel dingmi cu Salm fung 53 caang khat in caang ruk tiang si lai. Kan dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Sicun kan hmuh ahcun kan zapi in rel ṭi hna usih. Mihrut nih cun an i thawh i, Pathian a um lo, an ti. An dihlak in an thu, thil ṭhalo kha an tuah. A hmaanmi thil a tuahmi ahohmanh an um lo. Pathian nih vancung khin minung kha ahotal a fim i Pathian a kawlmi an um hnga maw tiin a run zoh. Sihmanhsehlaw an dihlak in an pial cang. An dihlak in an chiathlei ah an i thluk. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo. Pakhat taktak hmanh an um lo. Pathian nih an hngal hnga lo maw? Ṭhatlonak a tuahmi hi mihrut maw an si dih ko hnga? Ka mi kha an ramh hna i cucu an i cawmnak ah an hman. Ka sinah thla an cam lo, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan ral hna cu an ruh kha a ṭhek dih hna caah an thin a phang ngaingai lai. Hmasa i an thin a rak phan tawnning bantuk sawhsawh kha si loin atu cu an thin a phang taktak lai. Annih cu a hlawt cang hna caah an sung cikcek lai. Israel khamhnak cu Zion in ra seh ti ka hei duh hringhran dah. Pathian nih a mi cu rumnak a pek ṭhan hna tikah Jakob tefa cu an lung aa lawm lai, Israel mi cu an tha aa nuam lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lehhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile zapi thlacamnak in kan caan kha kan van pe rih hna lai i tuzan lei caan ah thlacam dingmi te hi pali tein kan van camṭi hna lai. A pakhatnak bik i thla kan van cam dingmi cu kan hnu zarh ah khan kan theih bantukin Pathian zaangfahnak thawngin CEBC Khrihfabu kum 25 kan tlinnak Silver Jubilee zong ti cu hlan i Pathian sinah bawmh kan rak hal bantukin khi ni caan zongah khin Pathian nih kan Khrihfabu chung zongin thihnak darkhing a kan tlaihpiak i dam le sunglawi tein thawngpang chia zong zeihmanh um lo tein cucun le tlamtling tein ningzah mualphonak zong um lo tein tlamtling tein tuah khawhnak caan ṭha a kan pekmi kha Pathian sinah khan lawmhnak bia kan chim hna lai. Pakhatnak ah cucun a pahnihnak ah hin tuzarh chung hi CBC USA Youth Conference a si i state dang ah khan kan tuah ding a si le hi Youth Conference ah hin atu tiang i register a tuahmi CBC USA ram chung i ummi vialte kan mino hna minung 900 leng a kai ding an si. Le kanmah Khrihfabu chung zong hin minung 25 hrawng hi a kal ding an si le hi bantuk conference zong ah hin an kal tikah hin a kal sawh lawng kal si loin an cawnmi tlangtar tete hna zong kha a ngaitu hna ca zongah khan a ṭhahnemmi a san a tlaimi le Pathian he a neihtertu Pathian le kar a hlantertu a si khawhnak zong thla van campiak rih hna usih timi kha pahnihnak ah van ca ka duh. Cun pathumnak ah hin atu lio hi hika hmun ah Jonah pa sizung ah a um le Jonah pa sizung ah um le kha zong kha thla van campiak hna usih law doctor te nih an thop an bulnak ah siseh a edinmi si-ai hmang in Pathian nih damnak a pek i Pathian sinah lunglawmhnak raithawinak a chim ṭhan khomi a si khawh nakhnga Jonah pa ca zong khan pathumnak a thla kan cam lai. A palinak i thla kan cam dingmi cu tuzan ah thawngṭha kan chimtu ding kamla Reverend Ram Mawng ca khan thla kan cam lai i ai timhtuahnak vialte Pathian nih thlua a chuah i hika hmun ah a ngaitu pumpak pakhat cio thlarau lei ah thazaang a la khomi kan si khawh nakhnga kha pali te kha kan sarem ning cio in hmunkhat te ah thla kan camṭi hna lai mu. Kan zapi te thla cam hna usih. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak a khatmi ka Pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar liangngannak vialte zungzal in zungzal tiang ka Pa nangmah ta si dih ko seh. Tuzan lei zong hi bantukin ka Pa nangmah thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka Pa na kan pek ṭhanmi kan hmu tik zong ah na sinah ka Pa lawmnak bia kan chim. Zanlei caan hin ka Pa hmun hika hmun ah kan rat tikah hin ka Pa kan sualnak kan palnak kan ṭhatlonak kan kutken kan hmurkan kan lungthin in kan tuahsernak kan sualnak vialte kan ngaithiam lo. Aw nikhat hnu nikhat in Jesuh Khrih muisam, Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih ziaza, Jesuh Khrih nuncan lei ah kar a hlang chin dingmi kan si hi ka Pa nangmah nih kan pemhter law sualnak ah ai ciahmi si ti loin cuticun nikhat hnu nikhat in aw Jesuh Khrih lei ah kar a hlang kho chin lengmang mi pumpak pakhat cio Khrihfabu kan si khawh nakhnga zong tuzan lei caan zong ah hi ka mun han sinah ka Pa thla kan cam hi a si. Aw ka Pa na sinah hin sual phuan awk kan theih rih lomi sualnak vialte hna zong hi aw ka Pa nangmah nih aw phuan ding in nangmah nih kan cawnpiak law nangmah nih kan chim rih law cuticun a poi lo tiah kan timi hna aw sual hmete a si a poi lo cu ahohmanh nih a kan hmu lo cu tiah kan timi sualnak vialte hna zong hi ka Pa na hmaika ahcun aw ka Pa sualnak ka Pa ngan pipi an rak si zia zong hi nangmah nih kan pemhter law na hmaika ah thu khawhmi sualnak zeihmanh a um lo zong hi kan fianter law cuticun ka Pa nangmah nih a poi ni timi kha kannih zong nih a poi ah kan chia i nangmah nih sual a si na timi kha kannih zong nih sual a si kan ti i nangmah nih a ṭha na timi kha kannih zong nih a ṭha kan ti ve i cuticun ka Pa nangmah lei ah a ṭang chin lengmang mi nangmah aw an a ngai chin lengmang mi ka Pa zumtu pakhat cio kan si khawh nakhnga zong tuzan lei caan zongah na sinah ka Pa thla kan cam. Aw hika hmun ah hin aw ka Pa kan hnu zarh zongah ka Pa Silver Jubilee CABC Khrihfabu kum 25 aw ka Pa zong tlamtling tein aw tlin khawhnak ka Pa caan ṭha na kan pek lawng hmanh si loin cu kum 25 ka Pa a tlinnak zong ka Pa dam le sunglawi tein lunglawm raithawinak ka Pa chim kho dingin tuah kho dingin caan ṭha na kan pekmi na kan zaangfahmi cung zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. A luan ciami caan ah hi ni le caan zongah hin a phak hlan ah aw thilak darkhim vialte zong kan tleipiak rih law thawngpang chia vialte zong nangmah nih kan tleipiak rih law dam le sunglawi tein kan phak i hi Silver Jubilee zong tluamtling tein hlawhtling tein ningzah mualphonak chanbaunak zeihmanh um lo tein kan tuah khawhnak hnga tiah kan rak in halmi vialte aw ka Pa mithmuh kut tong in nangmah nih a tak in ka Pa tlam na tlintermi kan hmuh tik zongah na sinah ka Pa lawmnak bia kan chim. Aw ka Pa minung sinak in zeihmanh ka Pa porhlawtpi dingmi kan nei lo. ACABC Khrihfabu a dirtu lila zong Jesuh Khrih a si. A neitu lila a neitu lila zong Jesuh Khrih a si. ACABC Khrihfabu kum 25 chung a hruaitu lila zong Jesuh Khrih a si i hmailei caan zongah ACABC Khrihfabu a hruaitu ding cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si i hi thil kan tuahmi vialte ah hin aw ka pa minung sinak in zeihmanh ka pa phorhlawt ding kan neih lo zia zong hi nangmah nih a takin kan pemter law Jesuh Khrih sunparnak ca ding ah hin hi thil hi kan tuah khawhmi a si timi zong hi ka pa nangmah nih kan pemter in kan fianter ko tiah tuzan lei caan zong ah na sinah zaangfah kan in nawl hi a si. Maw ka pa tuzarh chung zong ah hin CBC USA Youth Conference a um i hi zong ah hin ka pa i US ram chung i ummi aw ka pa CBC USA Khrihfabu chungin ka pa mino hna zong zakua leng ka pa hi conference a kai ding an si. Aw ka pa hawi ton sawsawh mi na ka pa a kalmi si loin hi conference an kai tikah hin aw ka pa an cawn dingmi ka pa hi subject cio zong hi an thinlung kutka an on i aw cuticun hi na bia an fian lomi siseh cucun Khrihfa kan nunnak ah hi an nak le a rang aw kan thleidan khawh lomi gray area tete hna zong hi hi cawnpiaknak hmangin nangmah nih fiannak pemhnak aw nangmah nih rak pe hna law hmailei zumtu an nunnak zong ah hin aw ka pa a hmaanmi a dikmi nangmah nih cohlanmi biakhiahnak zong a tuah khomi an si khawh nakhnga an cawnnak hmang hin nangmah nih fiannak hngalhnak rak pe ko hna tiah hi youth conference ah kai dingmi kan mino hna dihlak ca zongah na sinah thla kan cam. Maw ka pa tuzan lei caan tuzan caan zongah hin Jonah pa zong ka pa sizung ah a um cuahmah lio si a ca zongah na sinah thla kan cam. O ka pa damnak a pe khotu tak cu ka pa nangmah lawnglawng hin na si caah taksa in ka pa a dam khawhnak ca dingah hin o damtertu ka pa nangmah lawnglawng hi ka pa ai bochanmi a si i cucun ka pa damnak zong na pek lai i a damnak thawngin ka pa nangmah sinah lunglawmh raithawinak zong ka pa chim kho dingin nangmah nih na zaangfah laimi cung zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hika hmun ah hin ka pa tuzan thawngṭha a kan chimtu ding Reverend Ram Mong ca zongah na sinah thla kan cam. Ai timtuahnak vialte ka pa nangmah nih thlaw na chuah cangmi a si. Hika hmun ah an nungmi na bia hi a chim tikah hin nangmah nih rak hmang ṭhan law a ngaitu hna pumpak pakhat cio kan thinlung a thuhnak bik a nemnak bik hmunhma ah na bia cu a tlak i cuticun cu na bia nih cun kan nunnak ah kan pemh lomi, kan theih khawh lomi, kan i fian lomi vialte hna a kan pemhter i a kan fianter i cuticun fiang hlikhlak tein Jesuh Khrih kha a kan hmuhter i a kan theihter i cuticun kan nunnak hi lunglawmhnak in a khah khawh nakhnga tuzan kan theih dingmi thawngṭha ca zong an sinah thla kan cam. Sunpar lingennak vialte nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Sunglawi tuk in tuzan caan zong nun a kan hrawmh ṭhan tu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Uh, Evi le Adam le Pathian kha Bible ca kan zoh tikah an rak i kom lengmeng ti si. Sihmanhsehlaw voikhat cu ruah lopi ah an sinah thil mileng an nei i cu mileng bia cu an i zumh sual caah Pathian cu zanlei sang ah a rak ra i a ti. Adam, Adam khoika dah nan um a ti. The doctrine of God, Pathian sinak hi kan zoh tikah zeizong thil vialte a hngaltu, zeizong a hmutu kan ti ko nain zei ruangah dah Evi le Adam kha Adam khoika dah na um a ti hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Tuzan lei caan ah ika hmun ah a rak rami vialte Bawipa he nan rak i rak i ton lio caan kha nan rak i pawlkomh lio caan kha nuam tein caan nan rak hman ṭi lio caan kha van ruat ṭhan hmanh u. Van ruat ṭhan hmanh u. A karlak ah teh vulei kan nun chungah hawi leng zei bantuk hawi leng dah kan neih i kan nunnak hi khoika dah kan hawi leng thinlung pekmi kan hawi leng thinlung cheuhmi i kan pial sual ahcun hika hmun ah kan um ko lai nain Bawipa nih ka dawt biakinn chungah na to ko nain khoika hme na thinlung na chiah a kan ti sual lo ding kha biapi tuk lai. Bawipa cu thinlung a hmutu si. Hallelujah! Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun kan thinlung um ek in kan pum a umnak hmun ah kan thinlung zong chia hna sih law Bawipa nangmah hmai ka rak ra hi na bia ka theihter ko tiah thlacamnak nun te he amah sawm ṭi hna sih ti kha tuzan lei can ah sawm kan duh hna. Uh, Bible cathiang van i hrawm ṭi hna sih ti ka duhmi cu siangpahrang pakhatnak hlei sarihnak pakul, uh, pakhat in 24nak Mathai paruk 28 29 uh, vai ah sihlah 30 thum khat thum hnih thum thum rong khi a vang si lai i rel ding mi ahcun tawi deuh tein ka van rel la le van kau ve ko law keimah nih ka van rel lai. Siangpahrang cauk pakhatnak 17nak ka van rel lai. Gilead ram chung Tisbe khua i Tisbe mi Eliezer nih Ahab cu a thawh i, Bawipa, Israel Pathian hmaika i ka dir tawnmi a nun bangin, dap siseh, ruah siseh, ka bia in dah ti lo ahcun hi kum hna chungah hin a um lai lo, tiah a ti. Hi ka hin kal law nichuah lei ah i mer tuah, cun Jordan nichuah lei i a ummi Kerit tiva ah khan vaa thup. Tivate ti na din lai i keimah nih langak hna cu khika ah khin nangmah kha rawl pek awkah nawl ka pek cang hna, tiah a ti. Cun langak nih zinglei ah rawl le sa, zanlei ah rawl le sa a chanh lengmang i nifatein ti cu a din. Tho law Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal law khika ah khin va um. Zohhmanh, khika ah khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat nawl ka pek cang a ti. Cucaah a tho i Zarephath ah cun a kal. Cu khua hauka ah a phak tikah zohhmanh nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khawm len ko. Cun anih nih amah cu a hei auh i, thawl in din awk ti tlawm tein rak ka put tuah, tiah a ti. Cu mi nu cu a thawh i thawl in din awk ti tlawm tein rak ka put tuah, tiah a ti. Mathai Mathai paruknak thumkhat in thumthum tiang ka ren lai. Cucaah khuazei in dah ka ei awk rawl cu ka hmuh lai? Ka din awk cu ka hmuh lai? Ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei a si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duhmi hna kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le tuchun tuzan ah hin a tlang ah tar in ka tar ning law ti ka van duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian uknak Mirang holh cun the sovereignty of God ti si. Pathian uknak timi hi vei ah tuzan i Bible ca kan relmi hoih khan van zoh ṭi hna sih law ti ka duh. Le cu Pathian uknak kan timi hi zeiti hrawng in dah kan van fian deuh hnga tiah phun li in lak ka duh i Pathian hngalh ciami Pathian cu zeizong vialte a hngaltu si i sermi thil vialte sining zong he a hngal dihtu a si ti kha hika zawn ah Pathian nih zeizong vialte a hngalh. Pathian hi zeizong vialte a hngal ciatu a sinak kha kan nun a uktu, zeizong a uktu kan Pathian a sinak ka van langhter ka duh. Pahnihnak ahcun Pathian ruahnak cheuhnak kan timi. Cu Pathian nih cun nifatin kan nunnak ah an ami hna hi hitihin nan nun awk a si ti hi a zungzal in bakheih mama kheih in a kan kheih zungzaltu kan Pathian a si. Tuzan ah hika hin CE cawnpiaktu nih a kan cawnpiak bantukin nifatin na nun kha na ka in siseh na nun in siseh nifatin na fale hmai ah na chimh lengmang hna mi kha dawh leng an va kal tikah lamhruaitu a si lai cu a rak timi te kha a si. Mirang holh cun the council of God an ti. Cun pali pathumnak ah cun Pathian duhnak. Nifatin kan nunnak ah in Pathian nih zeidah a duh timi khi Bible caah a langhtermi a tam tuk. Zeidah a duh nawlbia kan zoh tikah zeidah tuah u tiah kan ti i zeidah tuah hlah u kan timi pahnih lawng a um. Nawlbia hi zaruk leng a um i cu vialte chungah cun tuah timi le tuah hlah timi a um. Cucaah cun tuchun tuni caan ah Pathian, kan Pathian a kan uktu kan Pa kan ti lengmang nain cu kan Pa nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh. Zeidah tuah hna hlah seh ti a kan duh, zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha nifatin kan nunnak ah hin kan hngalh dingmi a si. Cucu the will of God, Bawipa nih siseh ti a duhmi, a kan ruahpiakmi, a kan duhpiakmi kha a hngaltu si kha a rak kan duh i cucu a kan uktu a rak sinak kha langhter. Palinak ahcun Pathian zohkhenhnak a ti i hika hin zeidah a si ti si ahcun zeizong thil vialte hi kha Jesuh Khrih kha ministry a thawk lai ah ramcar ah kalpi i tonnak thil phun thum thlemthluknak a rak neihmi cu pakhatnak ah a rawl ṭam lio rawl in a rak lem. Pahnihnak ah neihchia chawva vialte khi ka hmai a kun law khi nangmah ta a si lai hi a ti. Pathumnak ah cun safety ngandamnak asiloah nun khuasohnak in ngandamnak lei in zeitindah lem nang cu Pathian fa na si caah nai khawng lai lo zuang ko tiah a rak lem. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kha a ka uktu a ka neitu si a hngalh caah a bia in a leh lengmang. Cucu Bawipa a ka uktu, a ka thlahtu Pathian nih zeizong vialte a neih ko. Zeizong vialte a neih ko ti kha aa fian i a bia in a rak lehnak kha si. Le cu caah cun nifatin kan nun ah Bawipa ka ka vai a kan uktu lam a kan hruaitu a kan dawtu ti hi kan chim lengmang nain cu a kan dawtu nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh. Zeitindah nifatin kan nun hi zei kong khi dah ruat deuh hna seh law zei kong ah khin dah caan pe deuh hna seh law ti a kan duh timi tu kha nang le kei hi ukmi taktak kan si ahcun penmi taktak kan si ahcun asiloah fa taktak kan si ahcun ka nu nih zeidah a duh ka pa nih zeidah a duh timi ruat bu tein nun a hmang dingmi kan si kha a rak kan cawnpiakmi si. Tlawmpal te Bible ca kan relmi a background kha van zoh ta si law ti ka duh. Hika zawn ah hin phun thum te lawng in van langhter ko ning law pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Israel mi Pathian nih ka fa, ka miphun, ka dawtmi, ka zohkhenhmi, keimah sunparnak caah ka thleidanmi tiah a rak timi Israel mi hna kha zeidah an rak si ti si ahcun hi chan lio ah hin atu kan relmi ah hin Ahab siangpahrang pa nih a rak uk lio hna si. Israel siangpahrang vialte lakah miṭhalo cem tiah an tinak cu zei ruang ah dah si? Michia kha cem a si tiah an rak tinak cu zei ruang ah dah si ti si ahcun Ahab siangpahrang pa nih hin nupi a rak nei i Jezebel timi kha nupi a rak nei. Cu a nupi cu zeidah a si ti si ahcun Baal a biami a si. Baal a biami si i cucaah cun hika zawn ah hin Ahab nih hin a nupi nunnak ah khan a nunnak a phum tikah kan dawt a ti i sertu Pathian kha kaltak in a pawngkam a ummi a nupi biaknak, ruahnak cheuhnak, nunnak kha a hnu ah a zulh. Cu tikah cun zeidah a si ti si ahcun Baal kan timi cu zeidah a si ti si ahcun nikhua pathian tinak khi si. Tahchunhnak ahcun nai ah vei ah siamah deikue thil kan caw le India nu nih na min hi kan nih India ahcun a tam tuk ti ram timi hi cu ka hei timi cu ram cu nan pathian si ko lo maw ka ti le si ti ram timi hi Hindu pawl pathian min si Hindu hi thongkul reng lo pathian an nei le ngakchia te hna khi ruah pathian sinah raithawinak kan tuah an ti a no lio te angki an phoi i ruah lakah an chia he tiah ruah nih a sur le ruah nih thluachuah a kan pek piak an ti mei pathian an ti a phunphun in pathian an nei cu hna bantukin Baal kan timi hi Jezebel nih a rak biakmi hi nikhua vei ah khi pathian thluachuah a petu ti khi si patak tein cu biaknak cu a karh ciammam karh ciammam i cu ahcun Baal kan timi kha si cu lio ahcun pahnihnak ahcun zeidah a si ti si ahcun hika hin Elijah kha Pathian nih profet hna lakah a rak hman ngaingai vemi profet hna cu zeidah a si Pathian thinlung Pathian bia kha hruaitu sinah va chimtu ralrinnak a petu asiloah hitin nan nun awk a si tiah fimchimtu a rak simi Elijah kha a va kal tikah Bawipa an cung i ai lawmh lo kha a hngalh i Elijah nih fak ngai na timi cu ruahna Pathian nan timi le atu a phekan serchommi thil nan biakmi vialte hna cungah a liannganmi Zawa Pathian dawk a um cu. Cucaah cun nan Pathian le ka Pathian hi cuaithlai ṭi awk hmanh a tlak lomi nan Pathian a si, nan kaltak awk a si ti kha a va chimnak kha a si. Le cu tikah cun Bawipa nih cu uknak Ahab nunnak a uknak ram Israel mi hna nunnak chungah Bawipa aa lawm ti lo i cu ahcun zeiti Elijah kha rian a va fial. An hruaitu nih keimah kha upatnak pe ti loin keimah kha sinak vialte hnu lei ah ka chi ti Baal pathian kha a hnu a zulh cang caah kai lawm lo a ti. Na va kal lai i a ti. Ruah a sur tawnmi hi ram an hninhnotertu ruah kha hi vei ah khua a damtertu khuadi hna le khuadawm hna le chum vialte hna zong kha atu thawk cun zeitik hmanh ah Pathian nawl pek lo cun a sur ti lai lo a ti. Cu a sullam cu zeidah a si? Ram a car cang lai, thlai an uai cang lai, kan ram hin kan thlai thlaknak in zeihmanh kum kan vui ti lai lo i ṭam mangṭam a tlung lai ti khi a sullam cu si. Hi nih hin zeidah a ka cawnpiak ve hnga ti hi zoh lo awk a ṭha lomi si. Pathian hi Baal nih cun ruah pathian, nikhua pathian an rak nei nain an pathian sinah thla an cam len zongah kan zoh tikah kan cathiang a ummi cu kum thum le cheu bak ruah sur lo in a rak ummi kha Baal pathian nih ruah a puai kho hna lo ti a piang. Bawipa ai lawm ti lo tikah cun an ro an car. Satuan Pek Thang nih cun hla a sak kha ka theih le pakhat pa nih hla phuah le ti AZ AZ Khrihfabu zong kha an reu i CJC zong kha an reu Tivapi Baptist zong kha reu cang an ti tiah hla sak kha khakha a chim duhmi cu capo a lo nain capo si lo cu Khrihfabu kip ah innchungkhar kip ah Pathian dawtnak a rak hngalmi nu le pa nunnak kip ah dawhawh nawlngaihnak Pathian duhnak zeidah a si kan biakmi Pathian nih zei hi dah kan duh piak i zeitindah kan nun lai ti kha ruat ti loin vulei thil lawnglawng kha an banh caah hninhnonak vialte kha a um ti lo ti kha si. Nai Frederick nih a timi kha kei cu ka mitthli bak he ka rak i chiah. Ka thawngṭha chimnak in mi an i thleng lo e ti kha na buai ding a si rih lo. Thla man na cam kho lo cu teh, na thlacam khawh lo ka teh na ruah hmasa ti. Ka innchungkhar na thleng kho lo e tiah khan buai hlah. Zei ruangah nangmah hmanh ei thlacam ah nai lung si lo kha. Nangmah hmanh ei Bible ca na rel ah nai nuam lo kha, an thawt lo kha. Then nemam cu zeitin dah a si lai a ti le keimah bak kha fung tuk bak na ka tuk ko ti tluk khin kai ruat. Le ka chim duhmi cu Ahab nih a rak penmi Israel zongah hin Bawipa hnulei an chit tikah sermi thil a hnulei zul in caan pek in nunnak hmang in nomh le saihnak in caan an hman tikah Bawipa aa lawm ti lo i Bawipa nih bia a chim hlan lo paoh cu hi ram cu a car cang lai a ti. Kha a tang deuh ah kan van hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun ka zawn ah hin hi zawn te an tawmpal te ka van uar tukmi cu pathumnak ah cun kha lio te ah khan Pathian mi hman, Pathian nih ai thimmi, Pathian nawl a ngaimi, ṭih a nung tukmi Ahab siangpahrang pa, chiandeih bantukin a hrangmi Ahab sin zongah ralṭha tein bia a chim ngammi pa cu ruah a um ti lai lo, ti vialte an reu cang lai, mangṭam a tlung lai a ti lio caan ah khan Bawipa nih a nunnak caah timhpiak ciami a rak nei. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Zeitindah a timhpiak kan ti si ahcun Khereth tiva na va kal lai a ti. Ruah a sur ti lai lo tiah tivate ah kal a fial ti a um liomi cu a si. Sihmanhsehlaw a peh ṭhanmi cu cu tivate cu na va din lai a ti. Tivate na din chungah khan langak rian ka fial cang a ti. Langak rian ka fial i langak nih sa le rawl a rak in put lai tiah nawl a pek. Tuchun ni caan ah hin hmunhma ah hin thluachuah hi a rak um lo. American ah thluachuah a rak um lo. Kan i fiang ko hi teh. American kan phan le lai le kan kum 20 in kum 10 le karlak cu i duh lio te a si, ṭhawn lio te a si, nu le pa cawmtu an si. Sihmanhsehlaw American ah American CBC USA ah kan zoh tikah a kan thihtakmi tete hi kum 20 in kum 40 karlak lawng te an si. Azia American cu sibawi an thiam tuk kan ti ṭung. American cu kan duhmi paoh kan tuah khawh kan ti ṭung. Azia si ne lo. Innchungkhar zong ah hin a ro cang hi teh. Khrihfabu zong ah a ro chin lengmang hi teh. Hi lio caan ah hin zeidah a kan herh? Zeidah kan herh? Bawipa nawl a ngaimi cu a hmunhma a si lo, a ram ah si loin a nun tu ah khan thluachuahnak a coter. Kan Pathian a min thiangter ṭhat ko seh. Pathian nih zeizong a herh ahcun a hman khawh ko cu ta. Pathian nih kan hmuh ko cu teh. Langak a or tukmi Lai sining kan zoh ahcun langak cu vei khi a sinak identity kan zoh tikah cun langak cu mi rawl a firmi si. Sathu lawnglawng kha a kawlmi a si. Zeidah ka ei lai a timi si. A to suah in a awn pengmi ak ak tiah a ka a awn pengmi a holh pengmi a si. Minung holh i van chim si ahcun Noah lio chan ah khan kan zoh kha langak cu zeidah Pathian nih hin atu hi ruah a hanter cang hnga maw va zoh tuah tiah rian a fial i zeidah si a kal a va zuang i sathu a va hmuh i zei rian dah ka ṭuan awk a si zei ruah dah ka hmun ka rak phak ti kha a hngal loin ka kir awk a si ti kha hngal loin sathu a va tlanh i a kir ti lo. Noah nih a voi hnihnak ah ṭhuro a rak thlahnak a si. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun a thurhnawm tukmi, a holh a tam tukmi, zeihmanh a si lomi, a miakmai lawng a kawlmi tisa nun hmelchunhnak a si. Cu tisa nun ahcun Bawipa nih hi a za cang hi a ti si ahcun amah sunparnak caah rian a fial khawh. Amah sunparnak ah a hman khawh ti kha kan hmuh khawhmi si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Hika zawn ah pakhatnak van zoh ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun sermi thil cu Pathian cu zei ruangah cu Pathian cu kan biak awk a si. Cu Pathian cu zei ruangah kan ṭih awk a si? Anih cu sermi thil vialte cungah nawlngeihnak a neitu a si ruangah a si. A duh ahcun kan nunnak hi thaizing zongah kan lak khawh. A duh ahcun mi nun thlengtu zongah kan ser khawh. A duh ahcun kan innchungkhar zong hi thaizing ah kekkuai kho. A duh ahcun mi cawnpiaktu dingah mi bawmchantu zongah a kan hman khawh. Bawipa nawl a ngaimi Joseph nih cun Israel mi nawl an ngaih lo ruangah Egypt ram i an va kalnak hmun ah khan Bawipa nawl a rak ngaimi Joseph cu cu har mi vialte an ṭam hal lioah rawl petu Egypt ah a rak um i mi rawl a rak petu rilcat petu a si. Cu pa nih cun a tonmi thil vialte kha cu ruangah kha ruangah tiah hitin pakhat hnu pakhat in a sawh hna lo. A tonmi thil vialte kha Bawipa nih a hlankan in a rak khaan ciami a si ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat in ko seh. Cu a langhtermi cu kan Pathian cu sermi thil vialte zeizong thil vialte a herh ahcun a hmang khotu, a herh ahcun a hlo dihtu, amah nih a neih dihmi nawl neitu a sinak kha a langhnak a si a ti. Pahnihnak ahcun zumh awk tlak tein Pathian timhtuahpiakmi kan ti la cu. Pathian cu nifatin kan nunnak ah hin duhdanhnak a nei lo. Duhdannak a nei lo, anih cu cu hrin a si ruangah, Gentile a si ruangah, Judah a si ruangah ti lei ah khan a buaimi si lo. Pathian tu nih cun zeidah a si ti si ahcun nifatin hi a bia a dirmi kan Pathian a si. A bia a nungmi a mi a fa hna, a tlanhmi hna, a mi a fa hna le cu zeitik hmanh ah fair lo in bia a ceuh bal lomi kan Pathian a si. Cucu kan hngalhfian a hau. Tuchun ni caan ah hin zeitindah a si? Thongkhat pekmi pa nih nang cu mikhep kha na si caah na tu lonak ah zu na ai timmi na si kha kan hngalh caah kan ṭih i vulei tangah na ka pekmi te kha ka phum le a ning tein ka van honpi ko hi timi zumtu nun kha si. Tuchun ni caan ah Bawipa nih hin zumh awk tlak Pathian a neimi kan si bantukin zumhtlak tein nunnak hmang ding kha Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a si. Cucu khoika dah zumh kan tlak lai ti si ahcun a bia kha a tlaihchan i amah he pawlkom kha a tlaihchan i cu nunnak in caan a hmangmi hna sin poah ahcun zeitik hmanh ah a kan deuh bal lotu Pathian a sinak kha a neitu kan Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathumnak ahcun zeidah a si ti si ahcun hrialmi hna caah Pathian zaangfahnak kan ti la. Mi nih zei an rel ti lomi ani cu tiah sual an phawt dingmi minung nih zei ah an rel ti lomi hna kha dawtnak velngeihnak in a khatmi kan Pathian a si. Hallelujah kan Pathian a min thiang ram ko seh. Zeicah ti si ahcun phung le phai lenglei sinak zohdawhnak in a ruatmi nih cun zeidah si? Pa ai duh liomi pa cung pa ai duh lio ma khan rak tlaih. Sual phawt ding in lungcheh ding in an rak put. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun Jesuh Khrih kha cawnpiaknak in a rak rat lei a si. Cu ahcun an i tong i nang zeitindah na ti hnga ti an hal tikah Jesuh nih zeitindah ti? Kha keimah zong sualnak ka kop lo, ka tuah bal lo a timi nih chep hmasa ti nawl a pek hna. A sullam cu zeidah a si? Mi nih lungcheh awk i an putmi sual a phaw lotu kan Pathian a si. Zeicahtiah mi lungthin a hngaltu a si. A sual vemi nih, a thiang ve lomi nih mi kha sawh peng a si. Cucaah cun Mathai chungah zeitindah ti pasarih chungah mi kha bia va ceih hna hlah u a ti. Tuchun tuni caan ah an a luat rih lomi nang le kei kan si sual ahcun thil a cangmi paoh ah amah ruangah kan nu ruangah kan pastor pa ruangah Khrihfa upa ruangah mi a sawh peng lai i cucu nun a romi nunnak a rak si. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih cun zeidah a si? Mi chambau ka si ti aa hngal i thlarau ah mitling lo ka si ti a rak hngalmi tu kha mitling tiah a rak cohlanmi tu khan rak si. Kan Pathian a min thiang ram ko seh. Cucaah cun nangmah le keimah a kan uktu, a kan neitu Pathian hi mi nih an zomhtaihmi, mi nih an hrialmi, zei an rel lomi Jentail mi hna a tlanhtu, a chanchuahtu lila kha a rak si hi ti kha hi nih a langhtermi si. Panganak ah cun zeidah a si ti si ahcun thawhṭhannak le tlanhnak nun a neitu si. Hika zawn ah hin Elijah cu tiva ah va kal kha a fial i a kal i langak nih rawl a chanh. Ruah a sur ti lo cang ahcun tivate cu a reu cu ta, reu awk a si. Sihmanhsehlaw a mi hna a kalternak tivate reu hmanhsehlaw Bawipa nih zeihmanh hi ai tha lo. Amah nih ṭuanvo a lak khawhnak kha a langhter. Rian a fialmi khan nan thei ko kha teh. Zarephath nuhmei nu sinah ka chimh cang caah va kal law atu ṭam lio hal lio ah hin mi nih zei an rel lomi Zarephath nuhmei nu kha ka hman lai nawl ka pek cang a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Hihi pumpak revival kan timi zong ah hin minung tampi nih cun a lar liomi minung rumro he kan cuan hna. Anih kan sawm ahcun anih sin ka kal ahcun cuka tlang ka kai ahcun a hmaan ve. Sihmanhsehlaw cu nakin a biapi deuhmi cu zei a ti tipil petu Johan nih khan zeitin ti? A kuai a kauhmi vialte kha ding tein rak cheu la te. A kuarmi vialte kha rak chil u law tlang a sangmi vialte kha rak chim dih hna u a ti. Kan hnu ah Messiah a ra lai a ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun harsatnak le buaibainak kan timi kan pawngkam ah um lengmang ko nain ka fale sinah ka chimmi cu mi sin zong ka chimmi cu CMFI Crusade lio zongah tlang ka au. American Chin miphun hna ngai tuah u. Indianapolis cu gangster an tamnak a si, sual a karnak a si ti nan hngalhmi kha tuzan ah hin nun thlen duh a rami mino vialte hi zoh hna u tiah ka ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Keimah hi biakinn le thil ṭha tuahnak hmun deuh ah ka um caah zeidang thil sualnak hi dawh Indian ah ka hmuh ve lo cu. Kai tong ve lo he. Cucu a chim duhmi cu zeidah a si? Bawipa nih amah nih a ukmi hna cu a dang te a thleidan hna i harsat lio caan ah zawtfah lio caan ah khan damnak a pek hna ti si lo chunglei midam lomi hna zohkhenhtu ah Bawipa nih a rak ser hna. Bawipa nih mi ṭhan a duh a hau dingmi hna nun cawmtu dingah Bawipa nih ṭuanvo a laknak kha a langhter. Cucaah cun Bawipa neihmi kan si ti hi kan rak i lawmh ding tu kha rak sinak kha a langhter. A kal i a ti lamkam ah Elijah uar a umnak cu Bawipa nih a chawnh paoh ahcun ah cuti deuh in khati deuh in tiah amah nih bia tim chim bak lo amah zenda khai thawh ve lo hiti deuh in a si hnga lo maw ti kha a ti ve lo Bawipa nangmah nih na ti ahcun ti ai thawh ve lengmang i a kal i a kal tikah lamkam ah nuhmei nu cu thinghreu a rak hrep thinghreu a rak hrep cuahmah cu ahcun Elijah cu a va kal i minu keimah din awkah ti thawl khat tein na inn ah va la law van ka pe ti Hihi Elijah ti kan bunh ahcun a har tuk men lai. Sihmanhsehlaw Bible ca kan zoh tikah Pathian mi a si kha ai fiang ve. Cu tikah a kal i a va lak hlan ah a chim ṭhanmi cu zeidah a si? Chang va raw law dil khat tein van ka put ṭhan a ti cu. Kha tihar lio a si. A neihmi zeitluk in dah a tawmtam kha a chim lo. Sihmanhsehlaw a chimmi cu zeidah si changreu a cah ṭhan tikah khan dil khat tein van ka put a ti ṭhan tikah khan a neih a hung lang. Cu ahcun minu nih a timi cu ah Pathian mi hman ti khin van la seh. Sia atu chan holh cun. Atu hi ka va kal lai i changreu hlum khat te kan neihmi kha chiti tawm te kan neihmi in ka va reu lai i kan ei la le kan nufan cu a dih cun kan thi ko la. Cucaah cun thingreu ka rak hrehmi hi a si ti. Sihmanhsehlaw Elijah nih a a si tak e cu si ahcun um ko seh a ti lo. Na neihmi a tawm tuk le nan thih dingmi cu a ka ruat kho ve lo. Dawtnak kan timi kha kha lei na hmang lo. Sihmanhsehlaw a lianngan Pathian sunparnak ca dingah Elijah nih zeitindah ti ti si ahcun va kal law va reu law van ka put ko a ti. Minu nih ai thawh ve i a va reu i a rak put ti kha kan hmuh. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Hi nun nih a langhtermi cu zeidah a si? Tuchun ni caan ah hin zumtu kan nunnak ah a zungzal in i lawmh peng a zungzal in thlacam kan timi khi Thessalon kuat nga i kuat khatnak a ngan panga i a chimmi khi minung tampi nih hin khi vei ah a chim hmanh khi kan thling a za tawn. Sihmanhsehlaw zeidah a chim ti cu a zungzal in a lawm a zungzal in thla cam u ti. Hitin Bawipa nih nung hna seh ti an duh hna timi tangah khan a van tenh ṭhanmi cu Thiang Thlarau kha dawn hlah u ti. A van pe ṭhanmi cu Pathian bia kha zeirel lo in um hlah u ti. Zei thil nan ton paoh ah a ṭhami kha chia law a ṭhalomi kha kaltak ko u ti. Cucu dawh a zungzal in i lawmh timi nun cu si cu. Hi minu nih hin a neih hlum khat te lawng a neih a hngalh. Ka reu lai i a dih lai kan thi lai ti cu a kaa zong na chuak. Sihmanhsehlaw Pathian minung he an i ton tikah a halmi te kha zei bantuk thinlung put in dah a pek ti cu kan hngalh lo nain a rak pek kha kha a reu i a ti. A chang cu a reu i aa changvut cu a dong ti lo i a chiti zong a dong ti lo i kum thum le cheu paam chung vialte dongcat lo tein pawkhim tein a nei khawh te. Kan Pathian a min thiang ram ko seh. Tuchun ni caan ah hin Khrihfabu future ah kan Khrihfabu hi a tlau la maw zeitindah kan um lai timi khi kan hei ruat le ruah ding cu si nain a biapi deuhmi cu nu le pa hna kum vei ah na thlarau nun zeidah a lawh lai kan thlarau nun zeidah a lawh lai ti hi kan fale ca kan ruah hlan ah kan ruah hau e. Cucaah cun Bawipa ah nawl ngai tein nun a hmangmi kan si si ahcun kan fale tlau le tlau lo khan a buai ding kan si hnga lo. Bawipa cu zeizong cung a nawl a neitu si. Chin miphun zong lamhlat pin ah rak kan kawl i thongkhat zariat sawmkua le kumkua ah amah dawtnak hngalhtermi miphun a bia in rak thomhmi miphun kan si. A tlau lei nemmam cu ramkip ah a thawngṭha phuangtu dingah serh ṭhekdarhmi kan si. Bawipa lianhngannak amah kawlmi amah nih hmuhmi kan si ah kan i fian i Bawipa nangmah nih ka hmun zongah Khrihfabu na kan pek. Hi pinah kan fale kongah kan ruah khawh lomi pin lei zongah Bawipa nangmah ai tum copmi Pathian. A her ahcun langak zong a hmang i a her ahcun nuhmui nu changvut zong a donghter kho lotu kan Pathian na si ko cu teh. Cu Pathian cu ka Pathian na si ve caah ti nunnak a hmang dingmi tu khi kan rak si deuh. Cucaah cun tlawmpal te van chim chih ka duhmi cu minung thluak tuak tuak cun pastor te nih kan ruat tawn cu cheuhra cheukhat hi kan mino pawl he an pe sasai ti lo. Zei ruangah dah an pek lo ti cu hngalh a si lo. Kan zoh tikah hin chawpeknak kan timi kan fale lila zong nih ka nu zei am he laitlang lawnglawng phaisa na kawlmi hi tluk in no nu le va hmanh um kho sasai lo in na hmuhmi cu laitlang lawnglawng na kuat an kan ti bantuk hin Pathian lei i kutsamh ding zong kan fanu kan fapa nih an siang sasai ti lo. Zei ruang dah a si ti kha kan buai awk a si lo. Bawipa hi zeizong Pathian a si. Zeizong a neitu a si. A um lomi zong a umter khotu Pathian a si. Chin miphun zong ramkip ah phaisa dih lo tein a kan ṭhekdarhtu Pathian, a kan phaktertu Pathian nih hi pin kan nunnak zong ṭuanvo a lak ko lai ti hi kan i fian rih lo caah a si lai tiah ka zumh. Le cucaah cun kan nunnak ah a biapi tukmi si. Cucaah cun ka van peh lai zeidah si ti si ahcun pathumnak ah pathumnak ah cun khani a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun hrialmi thil ka chim cang palinak ah thlacamnak ṭhawnnak kan timi Pathian letngannak thlacamnak kan timi hi thlacam kan timi hi nun a si. Ka chim tawn nolh ṭhan ka duh ko. Zeicah ti si ahcun Rawl ulh timi hi nai zongah kanmah elementary pawl kha kan ul i hi kan kan pastor zong nih cawnpiaknak an neih Adam pa zong nih cawnpiaknak an neih cu i an chimmi an chim ciomi cu zeidah a si Chin miphun a tam u hi rawl ulh kan i tim nain nun ulh kan i tim lo ti kha si Tuchun ni caan ah rawl i ṭamter, rawl ul tlang va kai lawng kha si loin tlangkai cu zeidah a si? Nun ul a si. Bawipa hi pehtlaihnak ah a kan dawtu Pathian, a kan neitu Pathian he a kan ṭhentu thil vialte kha cha i cu hmun in luatnak hmuhnak hnga ding kha a rak kan duhpiakmi tu a rak si. Le cucaah cun thlacam kan timi cu nifatin na tonmi, na hmuh, na theihmi, hawi he nan um zongah na chim a tammi, na ceih a tammi, Bawipa bia lei lengmang Bawipa duhning a si ahcun nifatin na nun ah Bawipa he nai pawlkomh a si. Bawipa sinah Bawipa na lawmhter ahcun kan herhmi dihlak hi Bawipa nih a hngalh dih. Bawipa nih pe lo na kan um lai lo ti kha a kan cawnpiakmi si. Panganak ahcun zeidah a si ti si ahcun hi kan thawhṭhannak nun thawhṭhannak nun te kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi si panganak ahcun hika in numeinu fapa thawhṭhannak a tang deuh ah e kan rawlṭamnak vialte in kan paw khim ai ti zong kan nei ai changreu kan nei ai ti lawm i an um lio ah khan zeidah a cang ṭhan a fapa thi A bia a fak ngai. A ziah siapa, kan sin i na rat hi kanmah thluachuah pek dingah si loin chiatserhnak thihnak tong dingah maw kan sin i na rak phak hi a si ti tiang in ka pau. Sihmanhsehlaw Elijah nih cun zeitindah a ti? Inn cungah a kai i a ti. Pathian sinah a kun i thla a cam. Fakpi in a au i cu fa Bawipa a si khawh ahcun a kal cangmi a nunnak kha a chungah rak luhter ṭhan ko tiah a nawl. Cu tikah nunnak in a tho ṭhan i nuhmei nu cu a rak pek i lawmhnak in an khat ti kha kan hmuh. Hi ni ah kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun resurrection, redemption, khamhnak kan hmuh khawh nakhnga nangmah le keimah nih vanchia bik thi ve sual man thihnak kan co hnga ding hmun in luatnak kan hmuh khawh nakhnga thihnak pin lei ah thawhṭhannak kan neih i ruahchannak Jesuh Khrih ah tlamtling tein kan neih cangnak a langhnak hnga dingah hihi hmelchunhnak a rak langhtermi si. Cucaah cun kan Pathian cu zeidah a si ti si ahcun hika hin kan Pathian cu sermi thil vialte cungah nawl ngeitu kan Pathian a si. Pahnihnak ah zumh awk a tlak pengmi Pathian, a kan deuh bal lotu kan Pathian a si. Nu le pa hawikom kan siate vulei thilri nih cun a kan deuh tawn nan Bawipa cu a kan deuh kho lotu a si. Pathumnak ah cun mi nih an hlawtmi, mi nih an hlonhmi hna kha a char i Fapa Jesuh Khrih in a kan kawltu kan Pathian a rak sinak kha a langhter. Palinak ah cun Pathian sinah a tuah cangmi thil Jesuh Khrih Calvary tlang cungah aa tinter cangmi cungah lawmhnak bia chimtu ding kha nun a rak kan pekmi si i cu nun in Bawipa sinah na kan pek cang cah kan i lawm tiah thangṭhatnak lunglawmhnak a chim dingmi kan rak sinak le thihnak in thawhṭhannak nun a kan peknak hmelchunhnak a langhtertu kha si. Tuchun tuni caan ah harsatnak kan ton lio caan ah innchungkhar ti a reu lio caan, chum a um ti lo lio caan zongah Bawipa leitu a kirmi kan si i Jesuh Khrih ah a tlinter cangmi thluachuah a tingco ding kan sinak kha a takin kan nunnak ah a lang i innchungkhar in Khrihfabu ah Khrihfabu in community ah community in vulei killi ah a phak khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Se. Siahcun kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Vulei thil sining le khuacaan le thil vialte hna zong i thleng dih cikcek hmanh hna sehlaw zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi dawtnak a fekmi dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pa Pathian nih a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruainak umpi cawnpiaknak cu tuzan caan ah Bawipa cu ka khamhtu a si, ka thangṭhat awk a si ti hngal in hika biakinn ah a rak chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, a ruang tampi ruangah hika hmun ah chuak lo online ah a rak i hrawmmi le hi online chung kan chiah tik zong ah a rak zoh i Pathian bia nung a thei lai dingmi vialte cungah hin atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen. Amen.